a lu ai laban nhtoi rai u ga. Dai ni ten du hkra nye a sakhkrung lam hta, nye a n-gup kaw na pru dat ai ga a majaw, nye a shinglet hpe n lu hkam dat ai majaw, myit n pyaw shangun ai, yawn shangun ai, jam jau shangun ai lam ni law law re, kabu shangun ai lam ni lawm nga ai. Tinang gaw hpa n re ngu na tsun dat ai, rai timung, nang wa a matu prat tup myit kaw hkra machyi nan re ai hpe e shabyin dat ai. Ding re ai lam ni ngai kaw nga lai wa ai. Chyum laika hpe e hti mat wa yu shaloi, shinglet hte n-gup hpe e, n-gup shinglet ni hpe e hkang ra ai lam wa hti hkrup ai. Yaku a shangun dat ai laika, daw kaba 1 daw kaji 26. Yaku a shangun dat ai laika, daw kaba 1 daw kaji 26. Ngai gaw nawku htum shadik ai wa rai nga nngai, nga nna, marai langai ngai myit nawn dam timung, tinang a shinglet hpe n chye hkang ai hte, tinang a myit hpe hkalem kau yang, dai wa a nawku htum kaman lila sha rai nga nngai. Kaji 27. Nawku htum chyawm gaw, ru tsang n dut hkrum ai, jahkrai n mai ni hte, gaida gaina ni hpe kawan katsan yu yu nna, mungkan ga a awu asin re ai hpe koi kau na gaw, Kawa Karai Kasang a man e san seng ai hte, ra n rawng ai nawku htum rai nga ai. Chyoi pra ai shinglet na ga mu jaw da ai. Anhte a shinglet hpe e, n-gup hpe e, n lu hkang ai majaw, masha law law hpe gade ram wa mi anhte myit shapyaw ya sai kun, myit shayawn sai kun, myit n pyaw shangun sai kun? Mai kaja ga tsun nga ga ai kun? Karai Kasang anhte hpe hpan da ai shaloi, myi lahkawng ra ai majaw, myi lahkawng hpe e hpan da ai, jaw da ai. Na na ra ai majaw, na lahkawng ra ai majaw, na lahkawng jaw da ai. Hkawm sa lu na matu lagaw lahkawng ra ai majaw, lagaw lahkawng jaw da ai. Shamu shamawt galaw gun hpai lu na matu lata lahkawng ra ai majaw, lata lahkawng jaw da ai. Nsoi nsa hpe e, nbung hpe e chyu lu na matu, ladi nhku lahkawng ra ai majaw, hpan da ai, jaw da ai. Rai timung, n-gup hpe gaw langai sha ra ai, nga majaw, langai sha jaw da ai re. Rai timung, dai ni, ndai langai sha re ai n-gup wa mi she grau na bungli galaw ai, grau na bungli shut nga hpe mu lu ai. Mai kaja lam tsun na, mai kaja maga de galaw na lam hta grau nna, n kaja maga de grau nna, akyu jashawn ai majaw, grau na bungli shut nga ai, ndai n-gup, ndai shinglet wa. Dai ni anhte ni ndai langai sha ra ai majaw, jaw da ai, hpan da ai hpe, anhte shinggyim masha ni gaw, myi na lagaw lata ni lahkawng ra hta jan nna pyi, grau na anhte lang nga ga ai. Na na matu lawan na ra ai, lawan mu ra ai, lawan hkawm ra ai, rai timung, n mai lawan ai gaw, ndai n-gup, ndai shinglet rai nga ai. N mai lawan ai. Hpan da kaw na langai sha ra ai majaw, langai sha, ndai n-gup hte, ndai n-gup hpe Karai Kasang jaw da ai re. Dai ni anhte ni wa mung, ndai Karai Kasang hpan da ya ai, jaw da ya, ndai langai sha re ai n-gup langai hpe ra ai hta jan nna, anhte akyu jashawn hkrup nga sai kun ngu na, ngai hte rau sha n-gup jawm la ga, dinglik yu ga ngu na, ga saw lu ai re. N-gup shinglet shinglau ndai gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu re ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi na matu re ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu re ai, masha wa hpe myit shangwi shapyaw shangun na matu re ai. Shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai, nga na, a lu ai tara hta lawm ai hte maren, shangwi shapyaw chye ai shinglet, shangwi shapyaw chye ai n-gup ni rai ra nga ga ai. Shaman ai shinglet rai ra nga ga ai re. Tara Jahprang laika 5 daw kaba 23 daw kaji 1 kaw na 8 lapran hta e, Israela ni hpe e, Israela myu sha ni hpe dagam na matu, dagam shangun na matu e, Amon hte Moab myu sha ni gaw ga kang ai Balak hpe e, Israela ni hpe dagam mu e, galaw shangun ai, dagam shangun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Balaam hpe e dagam na ga shakru na malai, shaman ai ga she tsun shangun dat ai. Dagam na malai, shaman ai ga she tsun shangun, shakru dat shangun ai. Karai Kasang gaw shaman ai ga hpe ra sharawng ai wa re ai hpe, ndai hte chyum ga hpe mu lu ai hte re. Shinglet shinglau ngu ai ndai n-gup langai sha re, daw shan machyi sha re rai timung, power atsam rai nga ai, rai heng ai, ye. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 3 hta e, daw kaji 5 hta, dai hte maren, shinglet gaw daw shan machyi nga ai rai timung, gumrawng gumtawng kaba nga lu ai. Yu mu, n ti sha law ai wan gaw, ning san wa kaba ai malik hpe hkru kau lu a hka? Wan kachyi sha htet rit ai hte, nam shalawm mahkra e, malik hpe e hkru kau shangun lu ai re. Dai shinglet mung wan rai nga ai. Anhte a shinglet wan hte hkrum ai, wan re ai. Anhte a daw shan ni hta e dai shinglet gaw yubak a mungkan tai wa nga ai rai nna, anhte a hkumding hpe awu asin di kau wu ai hte, dai gawng shinglet a hkrang hpe nat kau wu ai rai nna, ngarai mung gaw dai hpe nan shachyi wu ai. Shinglet gaw wan hte hkrum ai. Wan hpe ma anhte atsawm n chye jai la la, manghkang kaba she re ai, e. Anhte gaw grai rai na, machyi shangun ai, hka shangun ai, e, ning rai mi byin ai. Atsawm n chye jai la yang, lam shagu hpe jahkru ya lu ai re, wan. Dai majaw, ndai Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 3, daw kaji 3 hta e, Yaku hte shagun da ai gumra a, dai hpe shagun da mu re, gumra ni anhte a myit hkan lu hkra, n-gup hta gumhtung bang gaw yang, de a hkumding hpe anhte hkang lu rawt ai. Gumra n-gun grai rawng ai re, grai zai ai. Rai timung, shi a n-gup hta gumhtung bang dat ai shaloi, shi ndai gumra ting hpe, shi a hkumding hpe, anhte galu hkang ai, e, hkang lu ai, tinang sang lu shara e, anhte lu shadu ai. Lu hkang yang, hkang ai shaloi, tinang sang lu shara e lu du ai. Daw kaji 4 hta, dai hta kaga sangwali ni hpe yu yu mu, dai ni dai hte wa kaba nga ai hte, ja la ai nmu laru e ahpawt gumhpye ai hkrum mat wa timung, li hkang ai wa myit ra ai hte maren, grai kaji ai li hkang hte sha, dai ni hpe hkang la lu ai. Sanghpaw ngu dat ai shaloi, sanghpaw kaba nga gaw anhte ni gaw kalang ta shakawn wu ai. Sanghpaw kaba ai, nmu laru ni wa ai, hka leng ni grai ja wa ai. Rai timung, ndai kachyi sha law rai, li hkang ndai hte sha hkang lu nga ai. Li hkang ai wa, ndai li hkang hte hkang ai shaloi, atsawm hkang ai shaloi gaw, tinang du lu sha de, lu du wa nga ai. Dai majaw gaw, anhte a ndai shinglet shinglau n-gup aga hpe e, anhte hkang zing, hkang chye ra nga ga ai re. Masha ni hpe e baw law ai, shatan nhkan ai gaw, lachyum n lu ai lam rai nga ai. Tsun ra na hpe gaw n tsun, n tsun ra na hpe gaw bai tsun, re chye ai mung anhte rai nga ga ai re, ndai hpe anhte jawm sadi ra nga ga ai. Mi tsun ai wa shaloi, tinang gaw hpa n re ngu na tsun dat ai, rai timung, hkam sha ai wa, hkam la dat ai wa a matu, gade ram she rai mat na, tinang hkam sha ga ai shaloi, grau nna chye na lu ai. Lachyum n pru ai ga, manu n ten ai ga tsun yang gaw, jashut ni ni n jaw ai lam ni law law lawm nga na re. Ga Shagawp laika, daw kaba 10, daw kaji 19. Ga Shagawp laika, daw kaba 10, daw kaji 19 hta e, daw tsun da nga yang, ga law law tsun ai hta yubak n lawm ai n nga lu. Wunpawng Shiga Laika daw kaba 12 daw kaji 36 hte 37 hta e. Tinang a kaman lila ga yawng hte a majaw, tara dara ai nhtoi hta e jahpan dan na hkrum na mara ai. Manu rai nme law, na a ga majaw nang aw law ai hkrum na ndai, shing n rai, na a ga majaw dawdan ai hkrum na rai ndai. Anhte tsun shaga ai ga a majaw, aw law ai hkrum na zawn re, hkrum na re, shing n rai, tara dara dawdan ai hkrum na re. Dai majaw gaw, anhte a n-gup n-gau shinglep shingmau hpe e hkang na matu, rai nna sadi ra ai, rai nna hkra nga ga ai re. Mi nnan gaw e hti na mat wa sai, Yaku a Wunpawng Shiga Laika, Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 5 daw kaji 26 hta. Ngai gaw nawku htum rai hkan shachyip sai law, grai kamsham ai wa re, ngai n galaw ai lam hpa n nga ai, ngai ntsa hku ngai law law langai hkan galaw ai, ngai nawku htum hpe rai nna shachyip shatup ai wa re, nga nna sak hkrung ai wa rai timung, n-gup aga hpe e n hkang tsun yang gaw, dai lam ni gaw kaman lila sha re. Tinang a shinglep hpe n chye hkang ai shaloi, dai nawku htum grai hkan shachyip shatup ai ngu lam gaw kaman lila sha rai nga ai. Nawku hpung hta, dinghku hta, n pyaw shangun ai, n ngwi n pyaw ai ni yawng wa na matu gaw, anhte ndai n-gup n-gau shinglep shingmau hpe jawm hkang zing ra nga ga ai re, hkang ra nga ga ai re. N kaja ai lam hpe e n tsun ai sha, n kaja lam ga hte shanawng nna, malawng nna n shaga ai sha, mai kaja hte tengman ai ga hpe mahtang matut tsun nna shada da, Hkristu a tsawra hta jawm ngang ngang dat nga lu na, dai matu rai nga ai. Karai Kasang a mungdan rawt jat galu kaba wa lu na matu mung, ndai shinglet sha re. Ndai shinglet hte Karai Kasang a mungdan rawt jat galu kaba wa lu na matu, anhte akyu jashawn ga. Anhte a nawku hpung rawt jat galu kaba wa lu na matu, anhte a amyu sha amyu kaba rai wa lu na matu, ndai shinglet shingmau hpe anhte akyu jashawn ra nga ga ai, akyu jashawn ga. Anhte Jinghpaw ga malai hta e, chyum malai sha mai, ga lai hka tai nga nga ai. Shinglet shingmau daw sha kachyi sha law rai timung, ni tsun sai hte maren, wan hte hpun ai. Kachyi sha law rai timung, kaba law ai manghkang hpe mung shamyit de ai. Kaba law ai kahpu ra ai lam hpe mung jaw ya lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte sadi ra na lam ni law law hta na, langai gaw, shi htawn ai lam hpe anhte jawm koi gam ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 20, daw kaji 19 hta e, n-wan hkawm nna shi htawn ai wa ip da mai ai lam sharawng dat ai. Dai re ai majaw, seng reng wa hte hkum kanawn ai. Gaw teng ai re mare, n teng ai re mare, gaw jaw ai re mare, n jaw ai re mare, shi htawn ai. Ndai kaw na, gaw de, gaw de, gaw na, gaw de, kadai hpe hkum tsun dan yaw, nang hpe sha tsun dan ai yaw nga, gaw na, gaw de, jang sai e. Anhte jawng kaw re shaloi, anhte na mingam jan ai hpe tsun ai. Nang hpe sha tsun ai yaw. Dai langai hta tsun ai, dai salawng kaba rai sai, yawng tam sai. N byin ging ai manghkang ni myit pru wa ai, dai majaw, shi htawn ai lam hpe woi gam na ma ai. Na pa pa re ai, na jawng jawng re ai kasha shangai ai, na ga le ngwi de, shangai ai, na ga le ngwi de, nga na maren shangai law, nga na jawm sa yu, jawm sa aw law e. Jaw ai re mare, n jaw ai re mare nte, shalai, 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 shi htawn ai lam ndai gaw, anhte a mai kaja ai kahpu kara shiga htawn tsun na hta, shi htawn ai lam hpe anhte sharawng ra, koi gam ra nga mu re. Lahkawng gaw masut ga n tsun na mung ahkyak nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 12, daw kaji 22 hta e, Yehowa gaw masut ai n-gup hpe matsat nga ai. Tengman ai lam hpa sharawng awng nga ai. Mani Chyum Laika 1 kaw e anhte nga lu sai. Yehowa gaw masu ai n-gup hpe e masat nga ai. Jaw ai tengman ai ga tsun nga malai, n jaw ai, n teng ai ga tsun ai, ndai lam hpe mung anhte koi gam ra nga mu re. Masum hta e manang wa hpe shamyawk ai lam hpe n galaw na matu anhte sadi ra nga ga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 29 daw kaji 5 hta e, tinang a htingbu wa hpe hkyaw ai wa gaw, shi sa wa ai lam hta sumgawn nyep da nga ai. N kaja re hpe chye nga ning let, hkuhkau masa lam hten na tsang di, grai hkrak ai, shi rai law, aw law ai shi hpe shamyawk ai e, anau tsun ai grai hkrak sa, nang dep hku dep hku. Ndai gaw, sumgawn hpyan da ai e, sumgawn nyep da ai e, tinang a kwet mu shaloi ra di nngai ai e. Dai majaw, manang wa hpe shamyawk ai lam n tsun na, n galaw na, ndai mung anhte sadi ra nga ga ai. Kaji 4 hta e, Karai Kasang a mying ningsang hpe anhte kaman di lam mai tsun nga ai. Tara kanu 10 hta e mung lawm ai. Karai Kasang a mying ningsang hpe anhte jahpoi asawng kaman di lam mai tsun nga ai. Anhte a shinglep shinglau ndai n-gu maga hte anhte mai tsun ai. 5 hta chyoi pra ai wenyi hpe anhte n-gup aga hte tsep gaw n mai shut ai. Mahte a daw 15 laika, daw kaba 12, daw kaji 32 hta e, chyoi pra ai wenyi hpe ga hte shamyit ai wa chyawm gaw, ndai aprat hta rai timung, hpang na aprat hta rai timung, raw dat kau ya ai hkrum lu na n rai. Chyoi pra ai wenyi hpe ga hte shamyit ai wa chyawm gaw, ndai aprat hta rai timung, hpang na aprat hta rai timung, raw dat kau ya ai hkrum lu na n rai. Anhte a shinglep shinglau n-gup aga, gade ram ahkyak ai, gade ram kanu dan ai, kaning rai ga hpe tsun na, kaning rai lam hpe koi gam na, Chyum laika gaw asan sha mu lu ai hku re. Dai majaw, anhte gaw dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hta, mungga hpe yak jum let, shi a lam hta hkan nang hkan sa ai re majaw gaw, dai ni Chyum laika hta, Chyum mungga hta e tsun da ai, ndai anhte a shinglep shinglau n-gup aga hpe hkang nga matu, ndai mung anhte hta e hkan nang ra lit langai mi re ngu na, dai ni anhte rau sha nga ga nna ga saw mayu ai re. Dai ni Karai Kasang hpan da ya ai ndai n-gup hpe, chyoi pra ai ndai shinglep hpe, Karai Kasang a mungga a matu, Karai Kasang a kabu gara shiga, Yesu Hkristu a kabu gara shiga ni hpe hkaw tsun dan na matu, masha ni hpe shaman ga tsun na matu, masha ni hpe shangwi shamyaw na matu re ai. Rai timung, anhte dai ni lang nga gaw, ndai chyoi pra ai shinglep hpe, chyoi pra ai hku na, mai kaja hku na anhte n lang ai sha, manang wa hpe jahpoi asawng ai, manang wa hpe shatat nhkan ai, ting re ai lam ni shara hta, dai zawn re ni hta sha, rau nna malaw, jai lang hkrup ai ni anhte rai nga ga ai re. Ndai n-gup nkau shinglep shinglau ndai hpe hkang nga gaw, uhpung uhpawng hte galaw mai ai lam n rai nga ai. Anhte nang ngai langai hkrai tinggyeng hku nna, dinghkrai hku nna, dinghkrai hku nna, hkang zing ra ai lam rai nga ai. Uhpung uhpawng hte hkang ai lam re ai. Anhte langai hkrai hkungding hte ndai hpe sadi let hkang ra nga ai re. Nawku Hpung sara langai mi gaw tsun ai ga, nawku hpung kaw na kanu num ni, malawng anhte kanu num ni grau shaga hpyi ai e. Rai yang, dai hku jawm hkrum rai na, jawm shaga rai na, masha ni hpe shatan taw hpe mu ai majaw, na ai majaw, dai hpung sara wa gaw tsun ai ga. Rai yang, anhte kanu num ni, dai hku gaw, shatan ga le, shatan na malai gaw, mai kaja lam hte jawm tsun, jawm shahta lai ga, ngu tsun ai shaloi, Hte, sara e, n chye shatan yang gaw, num n jet ai she re yang mi, ngu hkap tsun ai ga. N chye shatan yang, num n jet ai wa mi rai lu ga, sara hpe bai nhtang tsun ai, tsun shapyaw shatsawm nga ai. Shawng byin shawng tsun, shawng byin shawng tsun, hpang byin hpang tsun, nna bai tsun ai, nga i sara hpe bai tsun ai, nga. Tsun shapyaw, tsun shatsawm nga nna n ngut ai, mungga gaw mungga hku hkan nang nga ai re i, dinghkrai hku nna langai, marai hkum langai hku nna sadi ai shaloi, hkang ai shaloi she, yawng hkra jawm sadi wa lu re nna, yawng rai ngwi pyaw ai, hpawk rai ngwi pyaw ai, rai ngwi pyaw ai, nawku hpung hpe rau na, lagaw de sa wa na re. Mai kaja ai ga ngwi ga pyaw ni hte tsun shaga let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng let, Karai Kasang a tai wa, amyu kaba tai wa na, ndai kaw na hpang na re. Nawku hpung hpe n pyaw shangun ai, langai hte langai a lapran gaw n pyaw shangun ai, machyang byin shangun ai, ga law hkat shangun ai, ning re ni gaw, ndai nawku hpung gaw shinglet shinglau a majaw rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ramma shayi shadang sha ni, ngai hte rau sha n-gun la ga, hkang ga, nna ga sawng yu ai. Chyoi pra ai shinglet hpe e, chyoi pra ai n-gup hpe e, n re ai kaw n lang ai sha, chyoi pra ai hku na hta anhte lang ga, tengman ai ga hpe anhte tsun nga ga. Hebre ni gaw shagun dat ai laika daw ba 12, daw kaji 14. Hebre ni gaw shagun dat ai laika daw ba 14, masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung, hkan tang nga mu. Chyoi pra ai n rawng yang gaw, kadai mung Madu hpe mu lu na n rai. Masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung, hkan tang nga mu. Chyoi pra ai n rawng yang gaw, kadai mung Madu hpe mu lu na n rai. Ehpesu ni gaw shagun dat ai laika, daw ba 4, daw kaji 15 hpe hti let e, mungga hpe hti na re. Ehpesu ni gaw shagun dat ai laika, daw ba 4, daw kaji 15. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai bawng hte lam shagu hta kaba prat wa nga ga ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai bawng hte lam shagu hta kaba prat wa nga ga ai. Chyeju kaba sai, ahkying hkye ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa Karai Kasang anhte hpe hpan da ya ai majaw, mungkan ga ntsa sa nga pra sa hkrung na ahkaw ahkang, nang Wa Karai Kasang jaw ya ai majaw, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, nang Wa Karai Kasang anhte hpe hpan da ai shaloi yaw shada lam ni hte re. Rai timung, dai yaw shada lam ni hpe anhte n hkan dep ai. Nang Wa Karai Kasang a myit ai lam hpe anhte shinggyim myit hte gara hku ma n hkan dep lu ai. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa Karai Kasang anhte hpe e, nang Wa Karai Kasang hpe hkap la kamsham let, rau sha hpawng de lu na ahkaw ahkang, nang Wa Karai Kasang jaw ai majaw, chyeju dum ai gaw, Karai Wa a mungga hta e, rau sha hpawng chyawm lu na, hpawng de lu na, chyeju shaman ya majaw, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, anhte langai hkrai a ra rawng bawng kya shahpyit ai mara gaw law law re ai. Nang Wa Karai Kasang, ndai tsawra, nang Wa Karai Kasang a tsawra shawa myit hte anhte a yubak mara ni hpe e, raw hkaw yin seng kau ya nga myit law. Nang Wa Karai Kasang myit ra ai, nang Wa Karai Kasang myit du myit dik ai asak hkrung lam de she anhte hpe hkawm sa shangun myit. Nang Wa Karai Kasang anhte hpe hpan da ya ai ni kaw na, n-gup n-gau shanglep shinglau hpe e hkang zing lu ai ni tai let e, mai kaja hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, kabu gara shiga hpe hkawn tsun dan lu ai masha law law hpe e shamwi shapyaw ya lu ai, myit ru myit yaw hkyen nga ni hpe e shalan shabran ga ni tsun ya lu ai, n-gun jaw ga ni tsun ya lu ai, shaman ya lu ai, shanglep shinglau ni she tai lu ga. Wa Karai Kasang e, anhte myit ra ai hku n rai, garai myit ra ai hku she rai u ga, anhte a n-gup n-gau shanglep shinglau ni hpe e hkang ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, anhte a myit hpe nang Wa Karai Kasang hku hkang bau sin hku shaman ya nga rit. Tengman ai ga ni hpe tsun rai nna, Hkristu a tsawra myit hte shada, tsawra myit hte kap rai nna, grai ngwi pru ai nawku hpung hpe e, dinghku hpe e, uhpung uhpawng hpe e jawm, gawde sa wa lu na chyeju she nang Wa Karai Kasang jaw ya nga mu law. Wa Karai Kasang e, shada hta Hkristu a tsawra myit hte tsun shaga lu na chyeju mung anhte langai hkrai hpe shaman ya nga rit. N-gup aga shanglep shinglau hpe hkang na matu grai yak ai lam langai mi re. Dai rai majaw gaw, ndai hpe hkang lu na matu, shakut shaja lu na chyeju hte hkam ja lu na chyeju nang Wa Karai Kasang shaman ya nga rit. Dai ni na la lu ai mungga hte maren, anhte a shawng hkam sa lam hta, shating sharai lu ai lam ni she n-gun ban la lu ai, sadi sahka ai lam, sadi jaw lu ai lam ni she tai lu u ga, nang Wa Karai Kasang matut na anhte hpe lam woi ya nga rit. Dai ni dum na asak hkawm sa lam hta mung Karai Wa matut na bau sin shaman ya nga rit law. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ai Wa Karai Kasang e.